Pabagrade man si mama mo. Ma, bagrade da ah. Bagrade na ano? Ano niya na bagrade na yan? Bagrade yung itanaw nila yung ano kung ano asa loob ning bag mo. Ay, tapagkataanon mo nila ang log ning bag ko. Mahari ako. Kaipuhan ko yung bag ko. Okay lang yun, mami. Man sinay mahuray. Ako, Georgette ha, kung ano naman niya, para paano mo mga cellphone ha, anto ho. Hanto tabi yung bag ni mama, Michael Corsia. Ya ingat-ingatan niya to, inutangan pa niya to sa Bombay, buko pa siyang bayad. Nina niya, Georgette, kaipuhan mo pa talagang iparam yan, may buko pang gadya na bag na yan. Apurahin na mga kaustradan mong yan, takaipo ko yung bag ko. Okay, first item sa bag ni mama. Ano tumatikan kaning martilyo? Panghamas kang kiama mo, pag may iba sa ako, pag susunod sa kiyang inuman, dyan mo sana yan. Pati kutsilyo ma? Panggut-gut mo na pang tigbas ko yun sa mga kababahian, nagaparhur hinitli kiama mo, dyan mo lang yan. Pwede na pati ng pantigbas sa mga chismos dyan sa kanto. Ano ha to ma? Kamuti? Adyaan paran yan. Daw ha pati? Kaya parhanap yan kagabi. Pag sugnad mo aban-aban, ibarani mo yan ha, sa ang marmahar ning bagas. Pati saging na bunguran ma? Tinauyan sa ako niya may kunching, niya pagtuba ko ning kilang saging. Ikang pating tawyo ma? Sawsawa na mo yan ning pulutan ni Pinky. Tagay-tagay kami dun sa sarug baga, pagalaba. Diyan mo sana yan. Pati Tupperware? Pang Sharon yan, diyan mo sana ka-importante yan. Eh ma, bungga ha, pati pitsil. Timplahan niya ning shimbot, diyan mo sana yan. Bad uya, pati may nawarang kudkudo ni May Kunching. Hanapa dyan bada sa iraron. Badi kan dyan sa dong buok na lubi pati pagtingting ha. Natukan yung bunog na binuhat ko kahapon. Sa tabi ma.